Kaze mu kiganiro umutekano mutegurirwa n'igisata co kumenyesha makuru co mu bushikiranganji bw'intora hagati mu gihugu iterambere rusangi n'umutekano mu ntumbero yo kugwanya igwirana ry'ibigwanisho mu bene gihugu babitunze batafitiye uburenganzira. Ubushikiranganji bw'intora hagati mu gihugu iterambere rusangi n'umutekano bubicishije ku mugwi w'igihugu Senape ujeje kugwanya igwirana ry'ibigwanisho mu bene gihugu babitunze batafitiye uburenganzira bufatikanije n'igisata co mu karere kijejwe gukurikirana ibijanye n'ibigwanisho bito bito bicira umuriro Reska mu mfunyafunyo y'igifaransa bwaratunganije inyigisho zijanye no kubungabunga muri ko bwigwanisho ku ntwazangabo 20 zo mu gisirikare hamwe n'intwazangabo 17 z'abapolisi n'abakozi batatu b'ico kigo nyene Senape. Izo ntwazangabo zikaba zari zisanzwe zikora mu bijanye n'ububiko bw'ibigwanisho. Mwamenya yuko izo nyigisho zatunganijwe kuva kw'igenekerezo rya 15 gushika kw'igenekerezo rya 19 mu Nyonyo uyu mwaka hariya mu nyubakwa z'Hotel Royal Palace. Umushikiranganji w'intora hagati mu gihugu iterambere rusangi n'umutekano mwijambo ryiwe ry'ikaze akaba yarifurije ikaze abaraho yongera asaba izo ntwazangabo zariko zirakurikirana izo nyigisho ko zofata nkama ubumenyi bazokura muri izo nyigisho. Akaba asubirwamwo mu rurimi rw'ikirundi na mugenzi wacu OPP2 Ndayisaba Corneille. Mesdames et messieurs les officiers et chers participants, bashinga ntahe bapfasoni mwitajize inyigisho, bashinga ntahe namwe bapfasoni bamenyesha makuru, bashitsi biteka. Ni n'umunezero ntangere wo kubana namwe kuri uno munsi uri hejuru aho twugurura uruganda rw'inyigisho ku bijanye no gutunganya ububiko bw'ibigwanisho n'amasasu zigenewe abasanzwe bakora muri ico gisata mu ntumbero yo gukurikirana neza no gutunganya ikoreshwa ry'ibigwanisho vy'igihugu. Bashinga naye namwe bapfasoni, gukurikiranira hagufi no gutunganya ububiko bw'ibigwanisho bito bito bicira umuriro ni kimwe mu ntambamyi z'umutekano ziraje ishinga isi yose. Kuba ivyo bigwanisho vyoroshe kuboneka bikaba binazimbutse mbere bikaba binoroshe gukoresha vyatumye inkozi z'ibibi zivyirukira, ivyatumye ubukene bwiyongera, umutekano urahungabana, bituma ata migambi y'iterambere rirama ishobora kurangurwa. Mu ntumbero yo guhangana n'ingaruka mbi z'ivyo bigwanisho, isi yose muri rusangi, ibihugu vyo mu karere k'ibiyaga binini n'Uburundi budasigaye inyuma vyarafashe ingingo yo guhagurukira ivyo bigwanisho. Ku rwego mpuzamakungu, umugambi w'ibikorwa w'ishiramwe mpuzamakungu wo gukinga no kugwanya urudandazwa rutemewe rw'ibigwanisho bito bito bicira umuriro waremejwe muri Mukakaro umwaka w'2001. Ibihugu vyo mu karere k'ibiyaga binini n'ivyo mu ihembe rya Afrika vyaremeje amasezerano yiswe Protocole de Nairobi yo gukinga, ukugenzura no kugwanya ibigwanisho bito bito bicira umuriro. Uburundi bwateye umukono kuri ayo masezerano kw'igenekerezo rya 15 Rusama umwaka w'2006, mbere bukaba bukora butiziganya mu kuyashira mu ngiro. Ni muri iyo ntumbero hashizeho imigambi y'igihugu yo kugenzura no gutunganya ibigwanisho, eka n'itunganywa ry'ububiko bw'ibigwanisho hamwe no guhanahana amakuru ku bigwanisho bikaba vyaratejwe imbere. Bashinga ntahe bapfasoni, ububiko bw'ibigwanisho vy'igihugu nibwo rimwe rimwe buvamwo ibikoreshwa n'inkozi z'ibibi. Niyo mpamvu butegerezwa kugenzurwa no gucungerwa neza. Igihugu cacu gisanzwe kidahingura ibigwanisho,
ari nacyo gituma ibikoreshwa n'abahungabanya umutekano biva ahanini mu bubiko bw'igihugu canke mu rudandazwa rwavyo rudaciye mu mategeko, ku mvu z'uko imbibe duhana n'ibihugu bidukikije na cane cane igihugu ca Repubulika iharanira intwaro rusangi ya Kongo zitoroshe kugenzura. Ni kuri iyo mvo itunganywa n'icungerwa ry'ibigwanisho vy'igihugu ari ngirakamaro. Ibigwanisho bitabitswe ngo vyongere bigenzurwe neza bituma haba ikwirakwizwa ryavyo ridaciye mu mategeko, ibihungabanya umutekano w'igihugu n'uw'inzego utibagiwe. Eka n'abenegihugu bigatuma batijukira ibikorwa vy'iterambere. Mu ntumbero yo gukinga ingaruka zotezwa no kutabika neza hamwe no gucungera ibigwanisho vy'igihugu, umugwi w'igihugu w'amaho ujejwe kurwanya igwirirana ry'ibigwanisho bito bito bicira umuriro, senape mu mpfunyapfunyo y'ururimi rw'igifaransa, wama utegekanya mu bikorwa vyawo amahimiriza ku bijanye n'amategeko agenga ibigwanisho n'itunganywa neza ry'ububiko bwavyo. Ibikorwa twuguruye uno munsi bije kongereza ubumenyi mw'icungerwa n'itunganywa ry'ububiko bw'ibigwanisho vy'igihugu. Bacingantahe, bapfasoni, mwatoranijwe kubera imirimo musanzwe mujejwe isaba kungurirwa ubumenyi mu gutunganya ibigwanisho hisunzwe uko bisanzwe bikorwa ku rwego mpuzamakungu. Muri iyi minsi 5 mugiye kumara muri ibi vyigwa, ndabasavye ko mwokurikirana neza kugira muzohakura ubumenyi buhagije. Aka karyo k'imboneka rimwe igihugu kironse kazobe ngirakamaro ku gihugu. Ndemera nakekeranya ko ivyigwa muzokwigishwa n'uburambe mufise bizotuma mutunganya neza ibikorwa aho musanzwe murangurira imirimo yanyu ya misi yose. Twifuza ko mu mpera z'izi nyigisho mwoba mushoboye kwerekana ahari agahaze mu itunganywa ry'ububiko bw'ibigwanisho vy'igihugu, guteza imbere itunganywa n'icungerwa ry'ibigwanisho vya leta, eka no kugabanya izimira ryavyo canke iyononekara ry'ibigwanisho vy'igihugu. Sinorangiza iri jambo ntasubiriye gushimira abasanzwe bafashanya n'Uburundi bo badahengeshanya gushigikira imigambi yose yashizweho mu ntumbero yo kurwanya igwirirana ry'ibigwanisho bito bito bicira umuriro. Twagire dushimire vy'imvamutima ikigo c'akarere kijejwe ibigwanisho bito bito bicira umuriro nabo basanzwe bafashanya ibikorwa vya misi yose ku kuntu badahengeshanya gufasha igihugu cacu. Munyamabanga nshingwabikorwa w'ikigo c'akarere kijejwe ibigwanisho bito bito bicira umuriro, kuba mwaje kuduhera inyigisho abakozi 40 no kuba mugiye kuturonsa imashini 2 zandika ku bigwanisho bitwereka ko mudufise ko umutima. Turabashimiye cyane. Ni kuri aya majambo nugururiye ko ibikorwa vy'uru ruganda rwo gukarihiriza abajejwe itunganywa ry'ibigwanisho mu ntumbero yo gutsimbataza itunganywa ryiza ry'ibigwanisho n'ububiko bwavyo. Niharambe gufashanya, murakoze. De renforcement des capacités nationales dans la gestion sécurisée des armes légères de petit calibre et des munitions
en vue d'asseoir les bonnes pratiques et les procédures opérationnelles de gestion et de sécurité des stocks d'armes et munitions. Que vive la coopération internationale, je vous remercie. uwurongoye uwo mugwi senape ku rwego rw'igihugu nawe nyene aratubwira ibijanye n'izo nyigisho zari zigiye guhabwa izo ntwazangabo, kandi ngo ni iteka ku gihugu cacu kuba hatunganijwe izo nyigisho. Ego uyu munsi twatanguje igikorwa cyo kwigisha intwazangabo 200 mu gipolisi, 200 mu gisirikare, bose hamwe ni 40. Twongeye ko n'abakozi basanzwe bakorera muri uyu mugwi w'igihugu wamaho ujejwe gukura ibigwanisho, ujejwe kugwanya igurirana ry'ibigwanisho bito bito bicira umuriro kuba bitunze na cyane cyane batabifitiye uruhusha. Izo nyigisho zateguwe tubifashijwemwo n'igisata cyo mu karere gikurikirana ibijanye n'ibigwanisho bito bito bicira umuriro bita Rexa. Rero twashoboye kwigisha abo 40 kugira na cyane cyane mu kubatora twaravye abasanzwe bakora mu bijanye n'ibigwanisho, kuvuga abajejwe gucungera ububiko, abajejwe kwandika ibigwanisho batunze mu migwi, abajejwe abantu kugira ngo baze barakurikirana ku munsi ibijanye n'ibigwanisho baba bakoresha. Rero ni iteka ku gihugu kandi n'igikorwa ngirakamaro, kuko turazi neza iyo ibigwanisho batagumye babikurikirana canke bibitswe nabi bishobora gukora ico bitagenewe. Bishobora kuba ubusuma, bakabitwara kuvyicisha abantu canke kuvyibisha, ugasanga umutekano ubaye muke mu gihugu n'iterambere rigatera risubira inyuma. Mu nyuma yo kubigisha aba bari ngaha kuko basanzwe babikoramo, bazoca hatorwamwo abandi 3 bazoca baja kunonosora ivyo vyigwa nyene bariko barabona no munsi, kugira ngo bazoce baba abarimu bo mu gihugu bazoza barigisha abandi, tutarenze gutumako abavuye hanze baza kutwigishiriza abantu bo ngaha mu gihugu. Aratubwira kandi nico biteze inyuma y'izo nyigisho. Ikintu gikuru twiteze kuri izi nyigisho, bwa mbere ho bazomenya ivyo bigwanisho mbega bicira umuriro ni ibihe, bazomenya ubwoko burabwa n'aya mategeko ajejwe kugwanya igurirana ry'ivyo bigwanisho, bazomenya mbese n'ingene bibikwa ku buryo bwa none, ku buryo mpuzamakungu, kuko ari amategeko agenga ububiko bw'ibigwanisho. Rero muri ico gihe bazoheza baze kubikoresha iwabo, baba abapolisi bazoca babikoresha mu gipolisi, bacungere neza ububiko, babike neza ivyo bigwanisho ko bitegerejwe bikurikije amategeko mpuzamakungu, bongere bakurikirane neza ntagire ikigwanisho gisubira gusohoka kukize gukora ico kitagenewe, gikoreshwa n'utagifitiye uburenganzira. Tukaba kandi twaraganiriye n'abahinga batanze izo nyigisho, bakaba baratuyagiye ibijanye n'inyigisho bari bahejeje gutanga. Yo dutanga ivyigwa vya logistique ziko navuga mu Kirundi cyo gutunganya ububiko no gukoresha ibigwanisho n'amasase by'igihugu c'u Burundi n'ibihugu bindi biri mu mugwi w'ibihugu vyasinye amasezerano ya Protocole de Nairobi, hagacaba ikicaro gikuru citwa Rexa, ukuvuga centre ya region ijejwe ivyo bintu ikorera i Nairobi, ariyo rero ikiyakora ivyo bikorwa nkuko ikora mu bindi bihugu, kugira ngo tugire formation, tugire inyigisho z'abakorera muri ivyo bikoresho vya gisirikare, kugira ngo baze babitunganye neza, tugwanye ko aba bigwanisho birera mu banyagihugu batabifitiye uburuhushya, bisohoka mu bubiko bwa leta bigiye mu buryo bw'ubusuma canke ibindi, kugira ngo tugwanye ivyo bintu. Kuko turavye abahinga b'ishirahamwe mpuzamakungu
basanze ibice 85 birenga kwijana by'ibigwanisho bikora n'abagizi ba nabi babikora mu bubiko bw'ibihugu bitabikoresha bitabika neza. Rero ni muri yo ntumbero twateguye iki ciko. Urakoze kuri ico kibazo. Inyigisho turiko turatanga ngaha kuri Hotel Royal Palace zijanye no kubungabunga no kubika neza ibigwanisho by'inkoho, amasasu, ikambere n'ibindi bisasu biturika bikoreshwa mu gisoda n'igipolisi. Muti mbega none nakahe karusho haba kuri abo bari bahejeje kuronka izo nyigisho eka ndetse no ku gihugu cacu. Abo bantu twotoye inyigisho n'abantu twatoye batanzwe n'ibisata barimwo baravye ko bakora muri ivyo utunga ivyo bikorwa bazokura icigwa gikomeye kuko bazokura ubumenyi butuma bashobora kumenya ukuntu babibika ku buryo bwemewe n'amategeko mpuzamakungu. Nivyo bihugu birafise ukuntu bitunganya mugabo hari uburyo mpuzamakungu butegerekanijwe buvuga ko ukuntu byokorwa hamwe gatuma haba ingaruka mbi zuko kuntu vyogenda birazime cyari gaturika bitateza guturika tubigatuma banaraba n'ibimeze nabi bishaje bakaja kubituritsa bakaraba n'ibitabereye bakabikura mu bubiko hama n'inyubako zavyo bijanye bakaraba ukuntu bazitunganya neza. Burundi hamwe n'ivyo bihugu bindi ko 15 bigize mu muryango buzohakura kunguko kuko nibaheza kwiga ivyo bintu bakavyiga badogenda babikoreshe ko tuzogisha n'ibikorwa byo ku rubuga ukuntu babitunganya bagende babitunganye neza ha mu Burundi bakora inyungu kubera ntazosubira kuba bigwanisho bishobora gusohoka bitazi ko zasohotse kandi bazocabura n'abakora ivyo bigwanisha abantu bagizi ba nabi kuko bavuze ko byinshi biva mu bubiko bitabitswe neza udakingiwe neza. Uburongo Sinape ku rwego rw'igihugu ati ntibahengeshanya kwama bahimiriza abene gihugu bikure ko ibigwanisho bito bicira umuriro batunze badafitiye uburenganzira. Rega ibigwanisho twarabigwanije kandi tuzokwama turiko turabigwanya kuko mwumvise no mu ijambo twashikirijwe yuko twebwe dufise ingorane zo kw'igihugu cacu kirengana abantu barengana binjira basohoka ari aho baca byoroshe. Igihugu cacu kifana urubibe n'igihugu kirangwamwo ingwano kirangwamwo imigwi yitwaje ibigwanisho myinshi itandukanye. Aha tuvuga igihugu ca Kongo. Ico gihugu ca Kongo kujayo ni minota mikeyi. Bagenda bashobora guca mu bwato, bashobora kugenda n'imodoka, bashobora kugenda badaciye ku rubibe. Ivyo rero bigatuma ibigwanisho vyinjira canke bisohoka ku bwinshi uko biboroheye. Nico gituma ivyo rero muri ko muravuga yuko ama grenade yumvikana hana hariya mu gihe tukifise umubanyi afise ingorane uwo mubanyi bagashobora kwinjira vyoroshe tudashobora kubakontorora neza bizohera. Nico gituma batubwira bati mutegerezwa izi nyigisho zofasha no mu bihugu duhana imbibi kugira nabo bavyumve babikurikirane nkuko turiko turitsuganya kugira ngo tugwanye kwiragizwa y'ivyo bigwanisho mu bantu batabifitiye uburenganzira uko tubikora ngaha n'ababanyi babikore tuheze tubigwanirize hamwe gutyo ayo magrenade izo nkoho zumvikana zizogabanuka. Rero kubera uwo mubanyi afise ingorane muri ico gihugu kibanye hariyo imigwi igwana abo barashobora kubakoma bakinjira mu gihugu ugaca usanga baje kudurumbanya natwe kuza kwiba ugasanga bagiye kwiba ahantu ugaca usanga biciye bifata ko mu gihugu cy'iwacu haguma hari ivyo bigwanisho. Rero ico dukora nubu duhozako twamye ejo bundi mu ndwi yahera twari twamye kwigisha abanyagihugu ibijanye n'ibigwanisho bito bicira umuriro. Twaragiye mu ntara ya Gitega, Karuzi, Muramvya na twagendeye amakomine ashika 16. Rero aho hose twagenda tubigisha tubasigurira itegeko rihana ku bantu bafise ivyo bigwanisho kugira baze barabivuga
baze baradoma urutoki uwugifise icyo kigwanisho, baze baradoma urutoki aho bakibonye. Kandi turabona yuko hariho byagize ingaruka nziza, kuko ubu basigaye babivuga aho bakibonye, aho bagitaye barabivuga. Hamikini naco vyinshi usanga ari ivyo bahamvye kera igihe imigwi igwana yari kiringa mu gihugu, hariho ivyo bagiye barahamba, ugaca usanga ubu bariko bararima barabizura. Mugabo naho biba byaraguye ingese kiguma citwa ikigwanisho, kiguma citwa ikigwanisho izina ryacu, nubwo kuba kitagikora mugabo twe dufata ko ari ikigwanisho kandi dutegezwa kugikura mu banyagihugu. Rero vyinshi ivyo dutora kenshi ubu nibyo bahamvye kera. Ibikomeye navyo ntamusanga ariho nk'ababitaye canke waragitunze ashaka kwikingira, mugabo akumva ko kamo turiko turabatera agaca avuga ati jewe nshatse kugisubiza. Eka ngo hambavu y'ico gikorwa co guhimiriza abene gihugu ngo hariho n'izindi mpinyanyuro bategekanije. Umukenyuro dukoresha uburyo bwinshi. Hariho ikigongwe ku banyagihugu baba bitunze kugira babisubize. Ico kigongwe naco kiva ku mukuru w'igihugu. Twebwe hari ku mwaka nk'uko ubumwe bwa Afrika bubidutegeka bidusaba ku mwaka hatezwa kuba hariho ukwezi kw'ikigongwe kugira abantu babitange babisubize. Kubera iki? Haraho usanga nk'ubu kuko navuze abantu bashobora kuva ikongo bakaza babizanye baba basugerejwe, ugasanga barabitaye nko kumuhana w'umuntu kugira ngo biyoberanye. Hanyuma wa muntu abitoye urumva abajeje umutekano bashitsiwe bakabisanga hari baca bafata yuko ari we yarabitunze kandi nawe atazi ababishizeho abaribo. Nico gituma rero duvuga tuti ico kigongwe, uko kwezi kw'ikigongwe koza kurabaho kugira ngo abo bantu baba barunze ko batabishaka bashobore kuronka akaryo keza ko kubitanga batarinze guhanwa. Uwundi mukenyuro nuwo wo gucisha ku bintu kwigisha abanyagihugu, hanyuma tugaheza tukabaha ibibazo bijanye n'ivyo twabasiguriye, tugaca tubaha nadushimwe kutoye ikibazo. Nivyo vyose birafasha kuko uri kurabigisha baraheza bagatega ugutwi bagategera, bikabaguma mu mutwe kubwira ngo nihagera ibibazo baze kuronka ivyo bishura. Muri ico gihe bibagumiye mu mutwe bazotaha bazoguma bavyibuka. Niyo no mukenyuro tugira. Iyindi mikenyuro nukwigisha abo bajejwe abo babitunze babifitiye uruhusha aribo basirikare n'abapolisi. Ninzo nyigisho turiko turabaha kugira ngo bazibicunge neza ntibize birasanzara, ngo bisubire gukwiragira mu banyagihugu kugira ngo abanyagihugu ntibabitore ngo babikoreshe ukutariko. Ikindi naco nukuza turahimiriza twigisha n'abandi dukorana abajejwe imbibe, amasosiyete civile, n'abandi ababo mu mashengero kugira badufashe guhimiriza. Baze baracungera neza bo kumbibe, bacungere neza binjira babasake barabe yuko badafise n'ivyo bigwanisha. Mu kurangiza umwe mu bari batanze izo nyigisho aratera kamo abo bari bahejeje kuronswa izo nyigisho ngo bagende kumenyesha abandi batari bagira ibibakwe cyo kuza gukurikirana izo nyigisho. Koze izi nyigisho ego ziriko zikurikirwa n'abantu atari benshi cyane uravye ababwirizwa kuba babikoreramwo. Mugabo yitwofata ko ari intango kandi nabo bameze nk'ibuji iroye kumurikira abandi bashobore kubimenyesha bagenzi babo, bongere bashobore guhimiriza n'ababakurira ku ntumbero ibereye y'ingene boshobora kubikora. Hanyuma kuvyerekeye yuko inyigisho zizobandanya kuko intambwe iracyari ndende. Turabiye mu bihugu bindi twegeranye muri kano karere hariho abageze ku nyigisho zigira 2, 3, 4 na 5, mugabo ngaha ni intambwe ya mbere kandi intambwe ya mbere dushima cyane yuko ije kudufasha kugira ngo ishobore gukungura ubumenyi abantu babikoreramo.
aha niho ikiganiro umutekano kirangiriye. Sangwa amahoro ahiwanyu naho ubutaha. Basogokuru kera baratugwanira